Šukar dive, šukar rat, sarinenge ko so ka dikhjola akaja kaseta, o berš 92. Oven saste sarine dži akana so podržingjen amen ko prvo duj epizode, hem šukar alen ki trito epizoda taro Podstars, avdive me o Simoni, mo phral o Simbati, mo phral o Romando, mo phral o Iseni, em poželinava tumenge šukar dikhiba. Da. Čhavalen, sa nakhagjen akava kurko. Ko pazari. Prvo sa prvo, mangava te bahtankerav e Iseneske. Soske akava kurko dobingja čhaj. Vikinela pe Alisija, neka ovel amenge sasti vesti. Amari unuka. Ja. Amin, barabar tumare čhavencar. Isen, šaj li prvo tu te počmine, sa nakhagjan to kurko? Znači, sar so džanena, akava kurko petok, geljum ki bolnica e Hanamaja. Hem dobingjum čhaj, elhamdulillah, Allaheske, sa sine super, top, hem adava, znači, srećno siem, sarine mi familija akate da, ale mange ko studio, dikhle me čhaja. Akate ko studio? Akate ko studio, hem adava, znači, super sine, pošukar našti. Super, super. Simbat? Mašallah, i čhaj dikhljum la, boga mi, so te vakerav tumenge. Princeza. O, bomba! Mašallah. Ama, alhamdulillah, adava sine amenge, znači, najšužo vesti, taro braćeti, em mi bori, adava sine amenge čače nešto nevo, palem jekh unuka isi. Ja, ja, ja. Barol i familija. Ma puč, ma puč. Simon, tu akava kurko sa nakhlan? Mange da sine super, normalno akana hari adžikeraja sine la, ali amenge, geljam ki posta leste, pa buti, pa hari ake spremiba akaleske. Ja. Znači, alhamdulillah, sa šukar sine, radujn kergjan amen Isen akava kurko. Ja. Ja, adava. Romče? Super, znači, me da, agjaar geljum, phirgjum mange romnjaja e čhavencar, pa posle petok šungjem jekh šužo vesti, deka ali amari princeza ko akava sveto, radosno siem sarine, em mangaja lake sa najšukar. Čhavalen, mangaja pana nešto. Pa nek te vakera, ma te bistrav. Oven saste sarine so pišingen mange, so zvoningen mange, ja, baši mi čhaj. Baro česte mange adava. Oven saste sarine. Yes. Prodolžinaja amen e temencar. I prvo tema tani soske i bori hem i sasuj na nakhena. Ou. Stop, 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 stop. Akava, ma te bistra. Ajde. Ka zamolinav tumen follow, ja, subscribe, like, like, pa da mu se ne vide. Podrška. Pa čače, keren, keren. Ma dikhen, keren. Tamam, ajde. Ajde, i tema, znači, soske i bori hem i sasuj na nakhena šukari. Pučuj Simbate, Simbat, soske? So najšukar džane. Braćet, ka kera agjaar, ka šuna prvo taro mo phral. O Simoni. Darna tari tema izgleda. Na, na, na. Me šunava. Dikh akana. Me mislinava, soske na nakhjola bori hem sasuj, na kera akana normalno lafi tari sarine. Ama većinom. Soske niko na džanela po than. Avdivesutne bojra hem sasa, but mangena te oven umesto sasuj hem bori, mangena te oven amalinka. Znači, o sasa da, a, pa me koga sijum sine bori, me akava, akava, akava nakhljum, adaleske akana na mangava, mukhava sa e ternenge. A e terni da mislinela, ma ko sijan tu, akana me ka šunav tut soske sijan mange sasuj, sar e dileni sijum, sar te na. Me mislinava adava tano baro problemi, so jekh jekheskoro than na ikerena. Znači, te vakere, okej, ašta. Sasuj mange, trebela te džanav normalno kaj mo than, ili primeri sasuj te vakerel, okej, bori sijan, ama trebela hari jekh distanca te ovel. Ako but paše avola pe, okej, šukar tano odova, te dikhela sar ti čhaj, ama na sar ti amalinka. Znači, mukla, hajde be, akana terni tali akava, okej, ama granice isi. A o bojra da, bojralen, mislinava so trebela da te, ako ženinea tut, te džane, okej, bori sijum. Agjaar mo mišljenje tano. Jekh granica te ovel maškaro duj, me adaleske. Soske koga ka ovel posle o problemi, posle, a, pa ašta, me siklo sijum, primer akana i bori, me sikli sijum sar amalin te kera me sasaja lafi. A posle koga nešto grešinea, hem astarola tut i sasuj, pare stavola tuke. A, sar šaj agjaar te vakerel mange oj. Ja, znači, but sloboda da nae šukare, znači, te džanel pe o than, sasuj hem bori. Isen tu? Aj, ma, Simba, ajde. So mislinea tu? Abe dikhen šavalen, trebela te dikha taro duj strane. Da me mislinava pogotovo da isi ljubomora. Vrtin sar ka vrtine. Ljubomora isi. Harica maškaro džuvlja. Adava džane, harica i ljubomora, ali i buti tani so akana ne obojra više našti trpinen da ništo. Harica nešto, na primer, te vakerel i sasuj ko šukar način, i bori odma mašta, ka džal ka vakerel le romeske, ti da džane so vakergja mange. A? Dža vaker lake, so na vakerea lake. E mekja kate počminena, džane, harica o ljubomore, kova, i normalno akana sasuj sar sasuj ka vakerel, a šta be? Soske mo čhavo agjaar reagirinela, džane, a te vakerel mange nešto, pa, mumula i tano ili so i tano? Dobro be, kurde. Pa ja, pa ja, čače, eke adava tano, ama isi o ljubomora. Oja, trebela te vakera mange adava, oja, magaja amare dajen, apsolutno ko, ama harica isi adava ljubomora. Kana normalno ta adava. Ma ja, ili? Tari, demek, i daj ljubomorno e... Ja. E bojrake. A, e čhavalen džana so i buti. I daj mislinela peske uvek, akava tano mo čhavo. Akana neko javer alo. Hem čorgja me čhave. Hem lelja me čhave. Akava da tano. Ali, ada, kate na reagirinena da šukar o bojra, na primer, te razmislinena harica poviše, em te vakerena našta sar me ka postupinav. Sar me ka kerav, neli? I so kerena, džana da te, ko injati odma. Em akera te ovena o bare problemija. Na primer, te šunen jekh avere, akana utne o džuvlja da više naja adava, sar te vakerav, sar porana so sine amare dija ili agjaar nešto, harica te šunen, te keren, ladž da nae više. I ladž našli. A taman našola i ladž, gotovo, više nae ništo. Akana utne džuvlja, ama tu mange ka vakere, već lafi e sasaja. Ja. Tu kaj dža e sasaja lafi te kere? Ja. Jekh ka jekh. Jekh ka jekh. Soske mora te kere lafi, e? Jekh ka jekh e sasaja, tu akava, tu okova, a o čhavo sar maškaral, a nae više adava, cvajki ule više. Ja. Amare čhave, nae više adava lafi, lafi. Isi? Me sar mislinava. Na sar mislinava, agjaar i tano. Aha, ajde. Adava neko jasno. Aver mišljenje na hala nikad. Aver na. Dikhen akana. Trebela te dikha avdisutno dive harica pomoderno ulo. Na so sine adaja doba. Adaja doba isto sine akala bukja hem pogore da, nego na sine kaj te džan o, ma te kerav avdisutno dive amare dija, agjaar te kerav lafi. Na sine kaj te džan soske i daj o dad, o roditelja lengere tane ki Makedonija, ama dikhen. O najprvo, koga sine problemija, zvonena ko pumare roditelja, ili ka džan primer ko pumare roditelja, alan mi čhaj, hajde hamaro, ker, ja, hajde isi tut e čhave, le tu akatar dža. Avdisutno dive, isi e čhaja problemi, avola li ko kher. Koj be adava be? So be, dikh akana me so ka kerav adaleske, bulja, kakava, okova, akava, okova. Znači, ola ma čhivena adala bukja, hem akate isi problemi. Na, ama o lafi, o prašanje tano i bori hem i sasuj soske. Oja pa, kana dava primer e sastre, aki, bori hem o sastro. Oja, na, ama hem i sasuj. Ov ki tema, i sasuj hem i bori soske na nakhena. Zavisinola, brat. Šaj i bori poviše pare, lola dop, kova. Na, brat. Ko jekh kher koga živinena, čače, adate tano, okova isi la potrpljivi. I daj. A i bori isi la javer. E, akana kate ovena o problemija. Soske čhivgjan agjaar o čhave, o čare, čhiv agjaar mer sar so vakerava tuke o čare. I akana thovola, maj phagjo pi me na katar, o mange sar ka čhiva me o čare. Znači, uvek isi, i sasuj agjaar vakerola, oj kontra, i sasuj agjaar vakerola, oj kontra. Adava i tano za da te šaj te dobinol e čhave, znači, pe rome, te šaj te dobinol, hem brat, baš ka tiklol, hem te ovola po životo, hem posle ma adava stili. Šaj li te zvoninav dži ki mi daj be? Adava stili. Ka šukulo. Na, me mislinava skroz nešto javer. Me mislinava duj džene. Ka hava mikrofono! Mangena jekhe manuše. Znači, sar i daj, sar i romni mangena jekhe džene. Hem isi ote maškar lende ljubomora. Me mislinava ko odova, deka taro so duj strane, na samo tari daj. Me mislinava taro so duj strane. Ja, apsolutno. Hem sa so vakerena da o phure. O romna šaj arakhea, na, u stvari, romni našti arakhea, dajen šaj arakhe. Meni ne. Soske? Ja, točno. Akana te džav te daja te, te vaka, mi daj ka vakerel, hajde mo čhavo, ili te daja te, ili hajde mo čhavo. A te dža ki ulica te vikini nekas mi romni, so ka ovel? Ili o rom ka as, ili o rom ka avel ka marel tut, ili. Ja. Ništo, dujto romni. Brat, na kratko, i romni mangjola te, i bori mangjola te ovel komandantka, ja. Ja. A i sasuj probinola te šaj e bora već te steginol. Ama dik, akava čače. Ako, eke primer, akaja amari generacija. Khuvela li tuke sasuj, da, bori ko kher. Ov na odma but šale, na odma but, soske, manuš koga but šalinola pe, ili koga but, džanea adava, slobodno, odma katar uklovola harica, o, mukla be, ako asean iz prvo, znači, sikavea tu, asavki sijum, but šalena, but akava, džanela pe po than. Ja. Ja, ja, sigurno. Tano fakti. E, akana, o mahane da dikhela pe za da te but. Znači, so kerela i bori, so kerela i sasuj. Ola maškar peste dikhena pes. Ja, ja, adava adava sigurno, tano fakti. Sigurno. O mahane, jekh avereskere mahane, ama ašta oj agjaar kerela, oj agjaar kerela, na sviđinela pes, ej, soj mislinela oj koj tani, oj dilini kerela pes, face kerena akava okova. Em agjaar počminela, jekh avereske dikh me so ka kerav tuke. But dikhena adava Netflix. Ja. Brat. Indisko, akala khorane serije but ruminge, brat. Oje, oje. Čhavalen, akana dikhaja, na primer, akava kurko ženinola pe, palo jekh kurko mukhena pes. So šaj te ovel o razlog so but brakja rumingjovena? Brako te ruminol pe, boga mi, adava tano phareste. Trebela but te ovel. Mora but te desinol pes akate. E, akana, jekh brako, me mislinava, jekh brako te ruminol pes, džala normalno ki zina, neli? Me agjaar mislinava. Mora zina te ovel pes, So e adava zina? Znači, preljuba. Oja. So e adava preljuba? Lafi, zina. Zina. So e? Tani preljuba, romalen, znači, kerela pes lafi jekh avereste upral leste phirel. Na primer, me te romnjaja te phirav, agjaar. Na, me te romnjaja. Aha. A, ja, inače. Na, ma me te phirav, po džaizi. Halal. Po dženaza. I, na, mangava te vakerav, znači, akate, adava mange bi ol sine, ali i buti tani so amen but moderno uljam o Roma, so but sigate džaja više ko mukipa. Ja. But sigate, na trpinaja više ništo. Akava tano dikhela pes poviše, poviše amende da ko Roma, ne više samo ko Amerikancija, ko Belgijancija, Germancija, so mukhena pes. I statistika, romalen, akava interesno, dikhlum sine i statistika, 72% ki Evropa ženinena pes, e mukhena pes. E, stvarno bi mangava sine te džanav ko Roma kozom adava. 98%. Akava interesno bi ol sine mange, kozom bi ol sine. Ama sar so dikhava tano, nane te vakera procentaža, na džanava, ali tano but učeste. Dikhava but, pogotovo terne, ženinena pes, jekh berš maksimalno mukhena pes. Te vakera akana. Mukhela pes i čhaj, phirela akari okori. Najviše kontrola, uljam više Amerikancija, amerikansko stile. Eke adava. Em adava trebela palem, em adava trebela palem, palal te dža, random. Soske. Trebela palem adava te keda amen ki amari romani kultura, sar so kergjam sine okova puti lafi, hem te ana palem, sar so vakerena, amare bazis, so avola. Znači, amaro romanipa te ikera len palem, em te dikha, na primer, jekh avere te respektirina le sar rom tano rom, neli? Znači, i romni trebela palem te avol ate ko adava stepeni ladž e Romea. Porano, vale vakerava tumenge, porano, amare dijengere dija pogotovo, abe ola, čhavalen, ola ladžana sine te keren pe Romea lafi. Ozbiljno vakerava tumenge. Abe, jedva, znači, abe, ko 13 berš ženinena pe sine, ko 12. Istina, ama verujte, abe, ki jekh soba šov čhave kerge maza. Ama sine televizija. Sa o bojra kavne. Ama vala i romni te pištinela e romeske istina. Romando. Ja, vale vakerava tumenge, adava na postojinola sine. Ja, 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 ja. Brat, kerol pohari lafi. Ja, ja. E, nane šansa adava. So, o rom koga ka kerol nešto tap, tele. Akana više na, da. Akana sobe tumen, more. Aha, ka vakerav sine. Zavisinela te sine romnja bari familija, boga mi. Samo, šunen. Jek prilika. Ajde, sigurno. Kova. Isi jek manuš so džanava le. Avola li, brat, pe familijatar, abe na ferminola, e romnjakiri familija. Ej. Le, le, olakava, olakava, olakava. Pa nane li agjaar? Oja. Adava nek šunol da, e, so. A šaj vakere amenge koj? Našti te vakerav. Em so vakergjan preska nek lafi, na mangljum te čhinavav tu. Ajde, so čhinavgjan. Vakerea, but sigate mangena te ruminen, but sigate ruminena pumare brakja. Oja. Džanea li soske? Brat. Puč ma soske. Puč ma soske. Džanea li soske? Lena pe, samo te šungjoven ženime. Oja, e mukena. E palo adava mukena pe te len nekaska so mangena. Brat, akava tano istina. Kaske akava tano krivo, neka boli, bruda, boli. Da, ama dik, okova so vakergjan preska, so vakergjan preska, i daj em o dad, posigate vakerena, ava mi čhaj, ma trpin. Bravo. Me sium daj, to dad em ti daj dživde. Svatinea? Ja. Ava ko to dad ki ti daj. Angleder odova na sine sa so vakergjan preska. Znači, ka avel, na primer, i čhaj ka vakerel, hajde, ha, tuke maro, isi tu čhave, akana trpin. Manglan le, lelan le, akana trpin. E, odova hari isi akana ki nevi generacija so posigate mukena pe. Me ko odova poviše mislinava deka roditelja kerena poviše, ja, te mukhen pes brakja. Oja, ama Rolando, so mislinea, soske? Soske adava, isi jek buti so ulo amencar e romencar, so akava desinola. Dikhen, čhavale. Na džanava, na kraj jek avionija mukla nesavo hemisko. Dikhen. O vozduh, ja. Primer, akana, man isi ma duj čhaja. Neli? Primer, e Romando da isi le jek čhaj, tumen isi tumen samo murša. Znači, akatar harica šaj te kera mange. Boga mi sar džuvlja pištini. Dik. Me, sar Iseni, na mukava me maksime nekoj te nagravinol le. Na mukava le, brat. Te džanav mi čhaj, neka ko jek kher patinela, vala me ka ikalav la. Soske? Soske koj ko adava kher te bešol em te patinol? A, Isen, akana bez veze kerea lafi. Ja. Braće, bez veze kerea lafi. So akana vakergjam? Pa adava i tano, soske vakerola porano sine. Porano vakerola sine, a sar mislinea ko cidi, be? Sar mislinea ko cidela te halja jek šamar ka duj, trin? Na, be, Romando, na. Soske te kosolo. Kerea akana lafi, džanea da? Avala, so kerea, be, akatar. Tu but dikhljan audicija, da. Na, brat, nego li kerava lafi, na primer, akana, avola o rom khere, neli? Avola khere, bez ništo, te akošola sa. Džanea la bukja. Soske te mukav me. I odova cidi be. Okej. Me džanea sar dikhava ko cidea nekas. Oja, Allahu ekber i men. Na, na, na. Ka dozvoline, ašta. Na. Adava cidi ba. Ka dozvoline te čhaka do? So? Oj, primer, akana, te na šunul mo kan. Vallahi billahi ka dozvolinav. Ja. Ake šungja to kan. Soske rom. A, te šungjum, te šungjum ka ovol pojaver, ka vakerav, dža mutreska be, soske akošea, šunava me. Soske akošea? Na, na, svatinea? Na, na, na. Akana, na primer, te akošla me čhaja, a mo kan na šunela. Ja, so isi ote? Na te rumine brako. Tu na akošea te romnja, tu na akošea le te romnja. Abe, na kerea adava lafi. Pa tu vakerea adava. Znači, avola khere em akošela. Adava nane cidi be, braće. Me vakerava, znači, primer, mi čhaj cidimi, trebela te svatinen o lafi soj cidimi. E, pa hajde. Pa znači, bokhali bešola. A, adava nešto javer. E, čhave na parvaro. Pa so rodinge pe akha ka darom. Ama, na, brat, bratuče, odova nešto javer. Džanea li soske? Soske? Na primer, taro akošibe, manušni ili čhaj na cidela, romni na cidela taro akošibe. Pa normalno, so svatinea. Soske tu vakergjan preska akošela la. Ja? Ama, na primer, phandela la ko bodrumi. Marela la non stop kaj šeja bez ništo. Te mučine. Te na dela te hal maro, te na kinel lake šeja, na primer, na smela ništo te kerel. E, odova i tano cidi be. Na mukhola la te kerel FIFA. Odova cidi be tano. Svatinea? Pa čače. Ko odova, znači, oja, cidi be. Me da ka cidav me čhaja otar. Ama te halja, na primer, jekh ili duj šamarke. Pa ili te akošela o rom. Ko dive? Khere be. So? Tata, a, isi na, šamarka. A, e, na, khuvle jekh šamarka živtise, khuvle. Na, na, na. Khuvle. Zaletea. Ama mašallah so razimo da te. Simon, Tu so mislinea? Me mislinava asavke manuša ruminena pe čhengere brakja. Akava mardo romnjatar be, leli buča. Tutin majmun jedan. I romni leli jekh kujba so ola duj dive. Kava šulo sian ko muj nešto. Ma te pravav. Ma prav, ma te prav me. Na, ozbiljno, dik. Mo mišljenje talo agjaar. Ki kerav mangi. Na, me mislinava so vakerea, okej, naj cilj, ama iskreno oven, koja adala bojra akana avdive sutne dive, agjaar cidena? Po drumija phandena len? Poviše bi phenava, o Roma cidena. Šun tu man! Oj, ama isi, isi. Ama isi. Ama okej, ama kerea lafi akana ekstremno. Niko nae dilino. Ama fino vakerela o phral. Ni, nae ni primer akana jekhe šamarka ke te mukhe tut, okej, tačno talo. Ama koga isi roditeli, ava ta mi če, so i buti? Ja, pa ake me manglum te džav akate, te phirav akate, ov na mukhjola ma, ili primer, me mangava trin puti ko kurko te av tumende, ov na mukhjola. So? Ja. Kas be tume čhija, cidea, kerea, na, adava. Em posle avena, mešinela pe posle. Ja. Ama džanea so me mislinava so talo pobaro problemi? Tu koga ženinea tu, agjaar amende sine, amen na sijam phure, ama na sijam tari akaja, kerea lafi akana generacija, i razlika. Me koga ženingjum ma, me roditelja prvo bešle mancar, kergje lafi. Šun ma, koga ka ženine tu, tu isi tu romni ko kher. Znači, nula tu isi tu isto baro odgovornost. Tu lea nekaskere maksime više ko to kher, tu sian odgovorno. Na me sar dad, sar daj. Znači, buti te kere, te puštine la, sar te kav, te vodine računi lake, lakere familijake da, na samo te dikhe tut, na, ne akava samo ženina ma, ha, hu, ka phira, ka kera, na. Pošminea, znači, amen sar so palja kergjam tut, akana više tu te kere. Avdivesno dive me kozom dikhava, nane akava. Nane akava. I čhaj khuvola andre, na, normalno, ama većinom agjaar talo, trebela iskreno te vakera. Khuvola andre ko kher, uštola ko 10, 11, niko ništo na vakerela lake, dok na avola lenge konak. Posle koga astarena, kerena e roditelencar lafi, a pa mi čhaj sine agjaar ko kher. Ja. Znači, na spreminena adale čhija, khere već, te vakeren, okej, phirea nekasaja, primer, za ozbiljno mangena te len tumen te keren, beš hari akate, tu ka dža ko rom, agjaar, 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 aka tu mora te mene. Dali inači ka tali, dali oj tali asavki. Pa so dengjan la ko rom, dilini li sian? Pa ma nane li agjaar? Džala ko rom, e nijak, o murš da, isto asavko talo. A mislim, so hala agjaar so but pametno, brat? Fish burger, king burger, fish burger, chicken McNugget. Čhavalen, so mislina, šaj li ruminela pe brako, ako isi len duj džepe, finansisko. I romni isi la pi džepa, o rom isi la pi džepa. Mislina li ota šaj da te ruminel? A ja. Ja? Ko sar, ko so misline? Me na dikhava, dik, agjaar amare sikagja amen. Ko jekh kher isi jekh džepa. Na značinela akana jekh neko vodinela, hala piola, okole soste na ele. Na ko adava način. Ama haj vaker mange tu sar šaj akana primer, ja ka me mange kingjum le. Soske aver dive ka vakerela tuke primer, ja pa me platingjum akava, ake, na džanava ko sao način, geljan kingjan akava. Pa me akava kingjum le. Ja, ja me so platinava i kirija, ja ama me akava, em posle adari o bocke avena. Ja. Bravo, tu našti te, akava talo mlo, akava talo tlo. Ne, našti. O brako adava na džala. Našti, akana ko moderno relacija isti, postojnela adava. Tut isi tu ti džepa, mande isi tu, mande isi ma mi džepa. Džempi, kor. Na. Me akale na sijum. Čhavalen, ka vakerav tumenge soske, šunen. Trebela da, adava sar so džala. Dikhen, te dozvolingjam te kerel i romni buti. Neli? Dozvolina te kerel i romni buti. Vakeraja, džanea so, živinaja ki asavki doba, mangaja harica poviše, neli? Em na sijam adava sposobno te ana harica poviše dinari. Em vakeraja amare romnenge, šun romnje, tu da ka trebela te dža te kere. E pa onda oj da isi la pravo. Ko so? Čhavalen, ko so? Isi la pravo, ama ko so, soske duj džepe te oven. Simon, dik mo phral. Amen sijam adala o murša so trebela te ana o dinari. Neli? Okej. I romni so anela o dinari, oj nae moralno. Čhavalen, ne, brat, nae moralno. E, koj, kaj brat, me akale na džava kor. Kaj ka džal i plata lake? Čhavalen, ačken po hari. Oj nae moralno i džuvli te džal te kerel buti. Našti, adava na džala. Okej. O rom tano moralno. A i romni so ka džal te kerel buti, mora te vakera amenge adava soj. Agjaar vakerela amenge amari religija da. E me agjaar dikhava le religično. So, i romni te mangla te džal te kerel buti, boga mi nane tu pravo te vakere, mora te de akate. Na. Na. Me akale, akale, totalno na. Simba, akava tano. Oja. Ama zamisli na kra, na mangla te del tu, ake, ačhila, nane, tu na mangla te del tu. Oja, adava nešto ja. Na, zamisli, na, te vakera. Akate tano mlo. Ja. Izvini, Simba, tu sian o Rom, tu mora te ane mange pare akate, me na dava mo dinari. Okej, isi adala, isi adala. So ka kere, religično isi la pravo. Okej, ka vakerav tumenge agjaar. Avena khere. Tumen avena khere. Ja. Samo te dav tumen akava primer. Avena khere, i romni vakerela tumenge, dža thove čare, ka kere? Ama odova skroz Na, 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 ka anav tumen, ka anav tumen ko than, ate. Dža kere čare thov. Okej, ka vakere ja? Dukh ma e čarengiri mašina, play. Na, na, na. Brat, jednostavno, na, na, na kerava. Ja, na. E, soske na kere adava? Mursium. Vala, oj tani džuvli, oj na trebela te džal te kerel buti. Oja, ama Čhavalen, ne, brate, ka agjaar nerviri, na, brat, tu našti, a ne, abe, tumen ne vri, tumen kor mangena, čhavalen, akava me na vakerava le. Šun ma, odova našti jekh a jekh ane, hem finansisko, hem te čistine khere. Jekh a jekh odova našti ane. Šaj, apsolutno, braće, šun, braće. O murš tano avrijal, Dek, me te ovav ministeri, te dobinav 15.000 evra, oja, i romni na trebela te kerel buti. Ama, brat, ako mangea nešto te uspene, mora te uspene zajedno. Ne, ja? Znači, sar oj trebela te kerel buti, sar... E pa onda na trebela te čudinen tumen koga ka vakerel i romni khere, akava tano mo delo. Ja. Adava tano ondak. E pa, ačhile. Brat, čhava, Simba, Simba, savi planeta o živimo? Ja, Mars, ov akana alo, sigate alo. Čhavale. E, Simba. Misli, pišinen, čhavalen. Molim te, pišinen. Čače, sigurno baš, se džanska pišinen. Baš mangava kava, pišinen. Vale, pišinen. Dali ovi tano korektno, adava so vakerela ili amen? Znači, tu mangea te stvorine, hem te vakere te romnjake, me stvoringjum akava. Braće, me sijum o murš ko kher. O Allah kergja ma murš. Znači, tu mangea te vakere te faline tu te romnjake deka tu stvoringjan sa. Na samo te falina ma, braće, nae zbog o lafi te falina ma, na. Nae o lafi te faline tut, na. O lafi tano soj tiri moralnost ko kher. Dužnost. Em soj dužnost. A soj lakiri. Lakiri tano khere i moralnost. Te čistinol, te kerol, te arakhel e čhaven. Adava mora. A te mangla te kerol buti. Adava tani lakiri buti. Te mangla te kerol buti, ama khere, boga mi, mora isto te kerol buti. Ama tu kere akana lafi, znači te dobine bare pare, sar so vakergja ov. Čhavalen, šunen šukar harica. Ma keren onderbreek, šunen. Znači, i džuvli, lakiri uloga tani, čhavalen, odola agjaar mukhlja amen. Lakiri uloga tani jednostavno te arakhel pe čhaven, pe rome, khere te ovel. A te vakergja i romni pestar, na, me mangava te džav te kerav buti, mangea te dža te kere buti, dža ker buti, ama khere isto ka kere. Adava tani, tu birine akava. Dobro, Simba, odova totalno nešto javer. Na, abe, me vakerava tuke, me vakerava tuke, braćet, korkori tu našti stvorinea ki Belgija kerava lafi. Šaj. Ili te ove ministeri, ili te ovel tut taxibedrijf, e togaš, oja. Ama, čhavale, na, ama mo pral. Točno akava. Isen, hajde, ker tu lafi, brat. Dik, Simba. Uopšte, uopšte kerava lafi. Sijan šukar pare, finansisko. Dobro. Neli? Ajde. E akana, me sar so svatinava tu. Znači, romni te mangla te kerol buti, te mangla ka del tut te na, na. Oja. Ama tu sijan lake moralno te de. Oja. Patike, akava, okova, šeja, murš sijan. Moralno si. Murš sijan. A, bravo. Bravo, ej, na, ko akava slažinama. Na, ko akava slažinama. Ja. Ko so? Ko akava akana so vakergjan le. Ako tu isi tu dovolno primanje, so oj ne mora te kerol buti, okej, ne kerol primanje. Čhavalen, diline li sijan? Na, ne akava o lafi, o lafi akava o lafi tano. O lafi vakergja le but šukar. Oj te vakerol pestar, mangava te kera buti. E. A isi pare. Hem na mangela te del pare. Akava džane sar i tano, šun. Koristinela. Mo kher tano isto to kher. Agjaar. Ama to kher nane mo kher. Oja. Bravo. Da, mo kher tano so duengo. Bravo. Oja, akava, akava. Špansko, mi casa es su casa. Da, ja tu ki godi ara romni. Na, ama dik, čhavalen. Ma, me so mislinava, mislinava deka zajedno mora te uspenen ko životo, zajedno mora te keren buti. Odova tano mi misla, ti misla šaj pojaver. Odova sminova pe. Znači, mange vaker, ma kuvle bokse. Boga mi se reka kova ga. Dik, i buti soj me sa so mislinava, mora te uspinen zajedno. Nane tlo ili mlo, odova tano amaro. Abe oja. Odova tano, odova so me mislinava. Ajde, šaj. Ting. Šaj se. Sima te pučav tu nešto. Ajde, sigurno nema vreme. Oja. So vakerea religično. Oja. Dali i Ajša radijallahu anha kergja buti hem e pejgambereske na dengja pare, ili Hadidža? E, dikhea so šukar vakergjan. Akate, braće, dik, akate tani jekh tema so trebela džandipa akate toliko islam. Hajde, ma te kera agjaar lafi. Na kratko. Okej, na kratko, i Hadidža sine la već biznis. Oja. Oj te mangla sine te džal te kerel buti, ka kerel, te na khere ka bešel. Oj. O pejgamberi alejhi selam nikad na vakergja pe romnjenge, mora te dža te kere buti. Nikad adava, nae ništo adalestar. Oj. Znači, adathe so sikljovaja, so nae i džuvli moralno te džal te kerel buti. A, dozvolin. A amen akate živinaja akate agjaar, ki akaja doba, so mangaja poviše, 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 znači, značinela kher, vrdja šuže, trin štar puti ko odmor, zlato, akava, okova, sve i svašta, em so kera, na romnje, ka mora tu da te dža te kere buti. E pa ka džal ka kerel i romni buti, ma te dukhal tumen onda i zat ka pala. Ama sar ka kere? Manuš akana nae le biznis, normalno buti kerela, ljola dujt ekvaš, trin, na džanava so, o standardno. Okej. Na resola tut javer. Znači, oj moralno te kerel buti. Se nae te platini, nae ni odmora te dža, nae ni akava. Akana oj kerela buti. O lafi talo, tu na resea te platine celosno troško ko kher. Oj, romnije, ka de ma la 200 evro ka dav tut. Bruda, dik, i romni, normalno. A, znači, leljam la romnjake soske mislinaja kaj ka ova jekh ko kher. Neli? Ja. Sloga, kova. Nae dilinea akala romnja, da, na primer, te vakeren, džanea so na hala magalja, jednostavno tu kova. Mere abo khatara, na. Normalno, ka dol tut. Ama i buti tani o moralnost, keraja lafi taro moralnost, neli? Em o moralnost vakerela, i džuvli nae moralno te džal te kerel buti. Čhavalen, akava tano realiteti. Okej, amen uljam but Belgijanca, uljam akava okova, na. Na, akava tano belgijsko stili. Na, mo phral, na. Romano, šun. Primer, romano stili tano, džala kerela i romni buti, avola khere. Me lava mandar jekh primer, be brat. Me romnjakiri karta tani mande. Na verujnava ma, okej, hajde. Na, ma gete skalav tuke. O pasoši. Me romnjakiri karta mande tani. Koga khuvela lakiri plata, znači, finansisko oj na džanola. Ama me na mukava la primer bizo 1 evro avrijal. Oja, braći, ama ti romnja kerela buti. Kerola, kana na kerola. Kerola. Sar ki gume o štar zgrade. Znači, na kerela ti buti, šun ma, a te kerol, na, na, kerola, adava nešto kerola. Javer. Koga avola lakiri plata, znači, amen o solduj mora te ovola amen, znači, koga kina adava kher, znači, o solduj kingem akava kher. Normalno, kingem e kvarda, o solduj kingem. Normalno. A na agjaar, soske te vakerel mange oj primer, šun, me ka džav e čhavencar, jekh primer, ka aveli, pa nae ma pare. O ta čivšan! Ama okej, znači, me mislinava sarine akava jekh phene. Ako isi tu dovolno primanje, oj ne mora te džal te kerel buti. Me ne bi mukhava da mi romni te kerel. Ne mora. Ne, pa normalno na. E, buti tani maro de but, koga našti. Pružin tu kozom šaj te pre te džan. Kobor mi čere. Sibat, akate kerela pes lafi, na primer, obično buti kerea. Znači, obično buti kerea, hem mora zaedno te kere buti. Mora zaedno te kere buti. Akana, ki Belgija hari pharo, na primer, jekh plata te platine sa o bukja. Hari pharo odova, mora te priznajna. Nane akate na kedaja o pare amen taro granki ili te arakha len tele. Ako šaj, ako šaj, molim te. Znači, kedaja sadaka. Normalno plata, ako kerea buti, mora dujencar. Ako dobinea but pare, 10, 15 hiljade evra ko masek, ja, ne mora i romni te. Abe, adava šaj te barakerle tu, na počminea odma so 10, 15 hiljade evro. Okej, na primer, šaj na kratko te keren solduj buti. Mange, na primer, te prave biznis. A i romni kapitanka ko kher, kapitanka. Adava anola. Ha? Me mislinava agjaar ane ala. E, togaš oj tani gazda ko kher. Pa me kindum be, me lalea. Oja. Em posle. Akava i tano mlo. E posle kapetan, na kapetani. E posle ka ovel tuke pharo, ka ovel tuke o jaro ki trta. Znači, ma čhivela te džal te kerel buti. Ova adava. C'est la vie, hein. Ama znači... Čhalen, mukhen akava, akaja tema, akava hari pharo tema. Pišinen, molim vas, znači, pišinen ko koment. Ma te pišinen ko koment. Ka keren le. Ja. Balte na bajrut kiš. Akava dikhen? Na, akaja tema čače, brat, našti slušinen. Henjalen, molina pes tumenge pišinen. Prvo puti, prvo puti ko podcast, te ovola amen jekh tema, em so... Nijekh na. Našti arakhaja rešenje. Ma daj, čoveče. Mo phral, džanen so, jekh strana, ako anela da, na primer, ako sa so vakerela o Simbati, šaj te ladžakerel tut i romni. Ajde. Te vakerela, dža be odoriga, me da anava plata. Te na, me tu suka kere, kolale. Me te na ovav, tu kaj sian? E, pa adaleske, znači, mora amen te kera buti, em posle so te vakera romnjake, me ma te ovav, ka mere bokhatar be. Braće, ker duplo. Alo, tata, ja so čarta manđe. Agjaar avela tuke. Čhavalen, jednostavno mora te ove maškaro solduj jekh šukar, džane adava rom hem romni te nakhen peske, avela lafi, o pani ekvaš, kena ko pani ekvaš, soj te delinol pe. A me na sum adalea, em čače, adava i tano. Ake i romni kerela buti, a o rom sovela peske khere, bešela peske khere. E, bravo, tale. Bravo. Isi akala slučke. I romni ki buti, a o rom khere. Ama dikh so fino. Avela i romni khere. Tu akana romnjake: Dža mori kera te hajbaske, celo dive na haljum. Op, hagjolo dol tu imen, mrša darigani. A o gazda jekh telefoni. Alo, tajsa ko 7 te ove ki buti. Okej. Tajsa ko 7. Me ko šov. Ma holan, ma holan. E gazdastar darala, tu tana darala. Vale. Ma holan. Sar phenea tu bašo Simon, bašo i romni, na primer, kerela buti, a o rom khere pašlo. Na, adava katastrofa, ozbiljno, akana, hari ozbiljno. Probin te ozbiljno. E, pa adava mande hari problem. Na, ozbiljno, dikh. Ozbiljno. Me mislinava so trebela, pale peraja ko dužnost e romeskoro hem e romnjakoro. Sar prvo, me ne bi osetinava ma murš, akana sekoj primer, akana pelam nasvale, izvesno vreme, okej, talo adava. Ama kerea lafi akana, me, ja, suske me, te mislinea adale misle, suske me te kerav buti, ne kerel oj buti, pa me khere ka bešav, ka arakhav e čhaven. Na, adava na. Le špageta mo besin tu. Primer. Ili makaruna. Ama, adava na džala. Soske o murš posle našavola povrednost ko kher. Em i džuvli da ka mislinol posle, em pale ka irana amen ko adava, so ka ovel tuke kapetanka posle. Savo korist la isi la tutar posle. Oj džala buti kerela, oj čistinola ko kher, oj kerela hajbas, tu sian figura ko kher samo. Em posle vakerea, em posle kapetanka tale. Em posle tu nae tu so te vakere, posle ka čhela ke kafa. Ka dža ka thove lakere čorape, ka kerea la kapetanka. Oja, oja. Javeri primer, oj akana tali asavki natural, bezobrazno, ama ma dozvolin da oj te ovel asavki. Znači, ma ana la ko punkti te vakerel, pa te na kergjum me, nae te ovel akava. Mora me kapetanka te ovav. A tu ka ove tuke oficiri. Koja? Ama čače so. Ma, tačno, ja, ja, vale, pravo. Eke me da mislinava, na primer, ko adava, jekh murš so na kerela, murš, jekh murš so na kerela buti. Na, ne. Ov nae murš. Vale, nae murš. Nae adava da te vakerel, na primer, khere, ama ašta, me sijum o murš, me so ka vakerava adava te ovel. Manuša, ušti dža ker buti. So tu khere rodea? So, jareli ka Ake nasvalo. Abe, braće, adava nešto javer. Adava tano nešto javer, ama, oja, adava nešto javer. Ama isi adava amare. Isi ma pritisak baro. Našti te so. A jekh dikhiba 200. Na, našti te džav ki buti, a ko, ej, molim te. Dža ker buti, manuša. So kerea tu khere? So? Pa okej, džane, čhiv tuke ki celja, ker onda hajba piba kava okova. Onda agjaar? Ja, ja, ja. Na, ja, da, da. Na, jednostavno dužno. A ja, posebno i džuvli. Akate ko pravo, akate dava le pravo isen. Ej. Čorululi so si ju. Na, dava le akate pravo, akate oja. Znači, o rom mora te kerel buti. Dikhen, adava džangjola pe. Jekh murš, jekh pravilno murš, uštola sabale, bismillah, pomuj thovela, pi kafa, brat, so ka ikrovol da taro kher te ličinol le. Vallahi, so džala ki buti. Na. Znači, te ličinol le, brat, so ikrovola da avrijal, koga ka ovol da tari buti, te ličinol le da. A na tu po celo dive bešea ko grupe, kerea lafi, akalea okolea. Ja. Znači, respekti da e. Znači, kerava lafi taro terne, kerava lafi. Primer, amen, o terne. Na kerela peske buti, celo vreme, ka dikhjol dali resle romnjakiri plata te resla, resle o love, ka pazarina, a, resle. Brata, adava i tano čače, trebela sar murš te ladža. Ja. Ja. Pa boga mi, dolne ka arakhjol, te ove da nasvalo da, avela o lafi, ama odova so i tano sposobno. Ka arakhjol ko internet, ka slikinol akava pani, kingja le 50 centi, a ka slikinol le 1 evro, ka ovel tuke ko udara, bi kingjan. Oja, točno da. Ja, ja. Te trebingja tumen neve biznis ideja, o čhavo dikhea, flaše 1 evro, 2 evro kerela le. Na, našti le, a, našti. E, ma bistren akala flaše te. Akala na 1 evro, 2 evro. Znači, čače, brat, trebela, la tano ladžavo. Me mange adava vakerava, em butenge da mislinava tano akava, ma beš khere te adžukere tari romni, akava tano mo mišljenje. Znači, sa so kerea lafi, čače, akava tano amaro mišljenje. Ja. Ma beš khere, adava stili, dukhala ma akava, dukhala ma okova, e pa brata, sitno dive i romni ka osetidol pe, pa sa, so trebela ma ov. Ašta, ašta, ašta. Dikh akana sar vakerea, ako mislinela oj primer, ja so trebela ma. A ja asavki i romni, so lola asavke rome, so ov nikad na kergja buti. Tu ženinea tu le, so adžikere lestar. E pa, ko pempas li le? Ama isen. Ko perne. Ženingja pe le. O, sa dari garibe. O, majmunite. Ama isi adava primer. Jekh džuvliha mangava le, našola leske, kerela o džamutro buti? Na. Kergja nekad buti? Na. E akana adžikerea tari jekh buti tu? Kozom berš isi le, aš te vikina džamutre, ač ko PlayStation. Aš online sijum, našti ko Fortnite. So adžikerea posle adava? Ja, ja. Trebela te džana, amen da našti primer akana, isi amen jekh romni, so hari tali aktivno, e posle adžikerea talo. Abe, dek, ako sian zaljubimo, na dikhea sa o greške, na dikhea, na primer, o greške taro džamutro ili tari bori. Odova tano sasvim normalno. O ljubav dobinela sa, odova me mislinava, neli? Brat. Ama taro ljubav našti te ha maro. Bravo. Na, adava, mangava tu mange, ama, mangava tu mange, ama, pravo frižideri, brat, promaja ga kop. Na, ma šaj, šaj. Džaja ki kasa, primer. Nali pučela tu bankontakt ili keš? So ljubav. Šaj platinea da. Mangava la. Čhavalen, ljubomora ko brako. Isi li, na primer, maškar amende, ili sar mislinena i ljubomora ko brako? Aj, prvo ka počminava agjaar. Isen, sian ljubomorno te romnjake? Sium. Sian. Sium, javno phenava le, sium. Simon. Sium. Simon, sium. Ljubomorno sian te romnjake? No kopanto muj, no comment. Tu, Simon, sian ljubomorno te romnjake? Zavisno ko so. Okej. Ka kera palo dova palem lafi. Tu, Simat? Jekh murš so naj ljubomorno pe romnjake, ov naj murš. Aj, dik, me akana mandar vakerava, ponekad kerava ma so sium ljubomorno. Sar, ajde šuna. Znači, akava? Ja, ako, kerava ma, pozdrav, pozdrav. Na primer, kerava ma, ha, dikhan le, ha? I sviđinava pe slikja, svatinea? Baši mange kerela. Em nane odova so sium ljubomorno, na sium odova te vakerav ljubomorno, ama oj hari te osetinel deka sium ljubomorno, lake. Demek isi la rom. Na primer, maškar amende ljubomora nane. Abe, oja. Nane but odova bari ljubomora. Normalno, ako avela, na primer, muš late ili, na primer, džanea odova te kerel laja lafi ili akava kova, ja, togaš, ja, ka khuvel tu hari ljubomora. Ama agjaar isto, ako jekh džuvli avela kori mande, normalno tano odova so sian hari ljubomorno. A tu, Isen, soske sian ljubomorno te romnjake? Em te senkake. Simon, šungjan ili samo me šungjum? Ova kergja, odova manuš, odova so naj ljubomorno pe romnjake, nane murš. Ova katar vakerela, ja, sium ljubomorno. Znači, nane murš. Hem tu dozvoline ov te vakerel tuke akava lafi. Bravo. Levone vaste pišinola. Dik, na primer, ov tano pophuro braće, bravo. Našti kerava ništo. Me akava poro puti kalo. A vaker tu, dik sar upinavo astali. Boksea. Ajde. Da, čače, čhavalen. Ljubomora ko brako. Šaj li odova ruminela o brako ili, ako man pučea ma, brat, ako man pučea ma, me sium jekh tipi, dik, ljubomorno. Ljubomorno sium, ko so sium ljubomorno. Sa. Znači, me živinava, a me živinava ki Belgija, znači, o Belgijancija tane harica pojaver ili Holanđajna ili na džanava so tane pojaver, ama me sium mange rom. Ja. E, akana mi romni, primer, ki buti, Simbat. Ki buti, hem organizirinela i buti te džan tajsutno dive, primer, ko jekh parti, ja, amalencar, kolegencar, brat. Na, me da, da. Mande adava na. Ne, odova tano apsolutno nešto javer, odova nane ljubomora, adava na. Me odova na dikhava ljubomora. Šej tu ravol, brat, te ličinola adava šej. Ja. Znači, koga ka dža ko gosluko. Me mrzinava, brat, adava. Dik, me mrzinava mi romni agjaar tu ravo pe. A ti romni tu ravo pe mangava. A mi romni, na. Na, odova tano disciplina me sa so dikhava. Na, na, ne ljubomora, disciplina. Ko so disciplina, da, da. Dik, isi tu psihis ljubomora? Znači, te misline nešto? Te ove dilino. Te misline nešto, te ove ljubomorno? Ili ljubomora ko odova, znači, na primer, ja, ako džaja te bukjaja ki diskoteka, znači, odova ni bi dozvolinava, soske odoja hem amari kultura na dela, hem tani odoja disciplina. Amari. Brat, so bi perela ki disciplina? Savi disciplina? Dik, disciplina tano, na primer, prvo sa prvo, našti tu te adžikere te romna, te avel mati ili, na primer, vau, but šukar nakhlem. Soske? Ki diskoteka me kolegencar. Sar khelgjum lea salsa. Odova nane odija ljubomora, odija tani disciplina so našti kerela le odova. Respekti mangea te. Odova tano hem respekti, hem ki amari kultura na ovel odova. Soske? Šungjan ki amari kultura nekoj te kerel odova? Ja, but. Full. Aba, dobro, ola tane ili Belgijance. Na, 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 na. Roma, čisto Roma. Ja, ki buti džala. Geli ko koncert. Muss ein bisschen spazieren. E, oja, a da ja strana, oja. Okej, ja, šaj, ama amen, brat, čhavalen so bajrovaja zaedno, me mislava deka nikoj amendar na dozvolinela ova. Na baši ljubomora, na baši ljubomora, so bi šaj te kerela. Na, brat, me agjaar mislinava. Phenav mange iskreno. Brat, so rodola, oj akana maškaro 10 murša ili 20 murša. Jekh ikrovol frajeri, brat. Ja. E pa, isto ka trebol te misline, demek ko gradi ti romni korkori na sminela te džal. Na, kava i tano, brat. Te da but murša isi hem, šaj te, akana, e pa, šaj. Khuljargjan la, akana khuljargjan la. Na, ma, šaj te ovel odova. Jubel, šaj ki ulica da. Ki ulica, phirela jekh murš te zakačinel pe la. Ama mislinava, niko nane te džal tari jekh ko centar sian, gelan ko H&M ki Zara te kinol peske šeja, tari jekh neko te astarela salsa te kerel. Na, na, ama nane te kerel niko, ama sian ko disko, sar so vakerela akana, isi parti. Pile peske hari, muzika isi. Džaja te khele. Okej, diskoteka na, wok, džana ko restoranti, sa okole. Na, nein. Na, okej, ač, ač. Okej, me na dikha primer akana kere lafi, si len zabava ki buti, so khedena pe o kolege, jubileum. Tumen više me prašite od avdive na sien. Nikad na sian sine mange. Ni na mangava. Ni na mangava, te ladžava tutar. Primer akana isi zabava. Me tumencar više ni podcast, ni ništo. Rodlapski manuša so šaj lea te kere. Primer akana ov trebol, isi len primer akana, kere lafi i buti lengiri, 20 berš sar so phrage, isi len diveskoro, ko jekh restoranti te džan. Me na dikhava da bari nešto baro problem. Isi? Na. Me kerava lafi taro diskoteke, adala bukja zabave. Okej, akana direktno diskoteka vakergjem, direktno. Ama ov vakergja, demek, ako džala pe kolegencar, negde ka te iklol, ajče, svatine. Ov tano psihopati, brat. Brat, jednostavno soske. Soske te džal. Ja, me da sum. Ama odova i tano palem nešto javer. Pučava dali sian ljubomorno baš odova. Ljubomora. Prevedi. Soske nešto javer. Prevedi leske ko romane, na. Jok! Ne, brat, mande adava na. Agjaar, na. Ne, me da sum. Ja, me da sum odova. Soske sian tu odova? Brat, me da sum adalea. So oj rodela te džal javere manušenca. A ja, oj kerela buti, e. Osim me phengencar. Isi la pe plata? Isi la pe plata, osim me phengencar. Kaj ka trošinol javer? Kova mancar, so oj rodela javerencar. Na, ja, kate čhale, na kaj, amari kultura asavki tane. E, odova nešto javer, ama me pučava tut ljubomora, kultura hem ljubomora nane isto. Romče, šun ma, oja mo, šaj te ovel. Šaj te ovel, soske, amari kultura tane asavki so džala ki ljubomora nesave bukja. Soske, me vakergjum iz početak, jekh murš so nae ljubomorno, ov nae murš. Adava tano mangipa, čhavalen. Tu te na mangljan te romnja, tu nae tu ljubomorno. Okej, ama trebela te džane te romnja? Simon. Ej. Apsolutno, ama tu te na mangljan te romnja. Bravo. Te na mangljan te romnja. Vaker. Onda, nae tu ljubomora. Na, e, Simba, e, sar be, okej. Sar šaj, a, o mangipe anela ljubomora. Na, na vakergjum adava, Romando. Ako tuke sa jekh, oja, oja. Soske ako tuke sa jekh oj so kerola, na be, me odobor mangava la, na, brat. Ako te čače, i ljubomora avela taro mangipa. Akava. Soske sian nekaske primer kere lafi akana te romnjake? Dobro, ola duj phralja tane, ola šaj isto karakter. Ama haljovela, Romando, samo tu akate na haljove. Na, brat, samo me. Oja. Na, ma, ov ko rat leske, ov tano ljubomorno ko sa, znači, ov vakerela ljubomorno sijum me romnjake. Soske oj te džal ko kupatlo bizomno? Ha. Na. Nego li jednostavno, brat, me vakerava, nae so te džal bukjaja me akate ili me okote, ili diskoteke, ili ko mevluti te džal, na, brat. Ja, me da sum adalea. Ašta be, čhavalen, ašta. Ako me mislinava mi romni so ka kerol nešto, soske trebela te ova iskreno. Adaleske sian onda ljubomorno. Ne, vala, tu misline, ti romni ka džala akana, em šaj ne, ja, bravo. Onda ti romni, Tu ako isi tu asavko mišljenje tari ti romni, me na vakerava akana poverenje, he mukla, nane oj asavki, me na kerava adalestar lafi, kerava lafi akana geli pe kolegencar, isi len zabava, hem geli te hal jekh puti lencar ko restoranti, okej. Me na vakerava akana, šun, Roma, javinge pe mange, avdive amen ikljovaja. Na, adava na, soske prvo tu si tu kher, so te vodine te kere. Ja. Javer tano adava. Amen sijam Roma, na sijam jednostavno gadže. Amen na dikha pogrešno akana, jekh puti ko na džanava so, isi ki buti ekova, me na kerava lafi celo rat džana. Kedena pe diveskoro primer, trebela te ofto sabale. Zavisino taro ofto dži ko štar šaj posle. Abe Afrikanco te ovav, na. Ne, vala, me akale na sijum. Ne, brat. Apsolutno na. Ja, ma to, me iskreno, ala magala. Ja, iskreno. Ja, ja. Iskreno, džan so, odova i ta hari nasvalipe. Ja. Na, Romando, akava nane nasvalipe me so vakera. Ako tu phire ki ulica. Mora li te ove ljubomorno? Hari, hari. Ako tu, abe, normalno tano hari, oja, ama na odova preterizam ljubomora. Na preterizam, znači, normalno. Isen, direktno, tute soske tu vakerea na, na, in, šaj, aj, probin te ubedine ma ka dikhe. Na primer, ko gradi, phire, te romnjaja, akana na khela so na džanea le, so na džanea le totalno, dikhela te romnja. I gotovo, tu te romnja, soske dikhla. Na. Irana ma leske so dikhe. Ja. Beš be, koj e mardo be, diline. La, a neki kovo jek. A tu ka prasta? Dobro, Romando, na desingjali pe tuke nikad adava? Mora, brat, nesar te phandav leskoro muj. Na desingja pe nikad li tuke adava, pe romea phirola, hem non stop ka dikhel tu. Oja, Ramazan. Čak sar vakere, ajde ma te šunel i bori. A? So? A, so, so? Na, na svatingjum tu, na svatingjum tu. Znači, phirea, oja. Phirea, ja kera primer pe romnea. Jekh manuš pe romnea phirola, ja de romni ka frdol non stop, ja, irano pe ka dikhel. Ama odova nešto javer, odija tani greška tari ti romni. A akana, na primer, nekoj ako phirela. Na, na, na. Scheiße! He's talking about another woman looking at you. Oja be mo phral, oja, ama me ako lava, na primer, mandar primer, mi romni kerela odova, ja, phiraja ko cedar, mi romni kerela odova, e togaš mi romni greška. Znači, mi romni ja kvali tani. Ma da više na prva ki ljubomora. Ama ako, na primer, phirava ki ulica, mi jekh čhavo ili na džanava koj, dikhlja me romnja, e so trebela, odma problemi ja te kera, na, agjaar, na, brat, sekoj dikhela nekaskere, na primer, po jekh puti. Na primer, ki godi te ovola da, i, na. A, znači, na ekstremsko. Ama ki akana dikhava te, primer, akana na džanea ma. Dikhava te romnja. Pohar, pohar, Ihsan. Dikhava la, ko nezgodno than, avela lafi. Da. I tu adava stili. Romnije sar ne dikhena. A, isi? Na, na, ozbiljno, e? Ko akava čače, hala škembe, ama akava puti hala šukar škembe. Dele zarzavatora. Isi le pravo ko adava. Isi murša ko adava uživinena. Sar dikhena me romnja. Namer, oja, oja. Uravena, kinena pe romnjange. Primer akana, koga kinea še, me, koga kinava nešto me romnjake, normalno akana dikhava, na te ovel epte nešto ekstremno, znači te crtinol pe epte nesave bukja so na trebela te kerol pe, ama isi Roma, namerno ka kinen pe romnjake asavke bukja, soske uživinena, dik tumen dikhena la. Ama me laja sijum. Da, le. Ja. Aj. Dobro, i ljubomora maškaro brako. Soske si amen ljubomora maškaro Roma? Sar ne maškaro amen, ej. Me tuke, tu mange, me tuke, me, tu mange. Soske znači, ljubomora ko Roma uopšte. Tu mange. Oja, uopšte, na primer, ko Roma. Znači, tu mange so sa ljubomorno. Oja. Soske si? A, akana interesantno. A, akana počinela to interesantno. Soske maškaro amende ko Roma isi amen ljubomora. Ako lela vrda, te vakera, e, so gadno vrda, a šužo vrda. Au akava falinela e vrdaske, ili, na primer, ko kher. Au akava falinela ko kher, a o kher tano šukar, e šužo kher. Soske si maškaro amende but ljubomora. Ili ko bijava. Sa sine šukar, ama o kebapi na sine pravo. Bango sine, agjaar. Soske si adava amende. Pogotovo tu te isi. Ka phenav jekh primer, ka phenav jekh primer. Jekh pozdrav dži ko Romando, na džanava dali džanena le. Te kingjan nešto. Celo testamenti ka rodol. Ko te kingjan, so kingjan, kaj kingjan, sar kozom kingjan le. Kozom kingjan le. Na, kerea li soske, džanava hovavea, ked vakerea, 5 evra, 15 evra kingjan le. Na, adava so BTV interes. Amende ko Roma tano adava, brat, nešto bijangjova e dale. Nasvalipe. So vakingja mo amal jekh lafi. Te kingja kher. Dikhjola sa nevo. Abe, ka džal ko kenefi te dikhjol dali meningjan i šojla. Te na meningjan, samo si krovol. I šojla daja taro kovo purano so bešlo, akana hingja, akana ov džala date. Ja. Adava. Okej, ma soske tano adava? Korona. Brat, mora agjaar te ovel. Jednostavno, mora jekh jekhe te pelarol. Me na verinava akava. Dik, pazin, pozitivno ljubomora, ja, prifatinava. Ja, točno. Na primer, uspengjan ko to životo, halali hem me leske, te ova, ja. Ljubomorno, ač me da te uspenav, sar ov so uspengjan. Ama vakerea primer, halali leske. Na primer te vakerea ma te ovel, nego bravo, oja. Mangava me da. Odova prifatinava, ja, maškar amende so slučinela pe. Ama soske negativno, negativno ljubomora, negativno ljubomora, uvek, na vakerea koj, ama uvek ljubomorno. Eke, tajsa isi ma nesavi bari buti. Vaker leske, de tajsa. Ili ka perav nasvalo. Ili baro bršim, taro jekh buti našti kerea. Cool, čao. Iskreno dik, me na bariljam, me akana mange vakera, me na bariljum tele. Na džanava sar adava ko Balkan. Me bijamo sijum ki Slovenija, ama aljam sar tikne čhave akate. Me džanen so mislinava koga počmingja akaja ljubomora? Od 96. Džanen kaj mislinava? Iskreno, amenge akava kerea lafi. Koga nikas na sine lila, akate ki Belgija, na džanava javer države. Vale, akava. Nikas na sine lila, sarine sine jekh nivo. Ja. Hem složno siem sine. Siem sine složno. Bravo. Okova ko bikiba, okova kerela sine vrdanca buti, ama sarine sine, ja, o čhave sine tikne. Ja. Znači, na dikhaja sine maškar amende. Tamam barile o čhave, lele pe lila, počminge te kinen peske vrdija, okova kher kingja. Hem togaš počmingja, me sijum lestar pošukar. Ja. I mržnja agjaar počmingja. Koga sijam sine tikne, na sine akava. Ja. Akate na sine, na džanava javer te. Ja. Setinava ma šukar akava vakergja. Setinava ma 2000-ta, 2001-va. Koga počminge Roma sa kreditija te len. Počminge sa kreditija te len. Abe, koga, normalno, akana, akava prvo puti dikhaja amen. Leljam vrdija harica, akari okori, boga mi. Dikhea hari po hari, zbog i ljubomora amende ko Roma, soske ov šaj, amen na, šukar o vrda, šukar, oja, bravo, oja. Bravo, na, oja, isi, oja. Ore, česne javer felge, be. E, ale, koga ka dikhe, na vola tuke više, ka šune lafi akari okori. Em, počmingja, točno akava so vakerela o Simoni. Vallahi, točno akava. Mislinea samo ki Belgija o Roma ili mislinea na, brate, uopšte, amende uopšte amenge ko rat? Na, javer. Na, javer talo, em džane da isto so mislinava? Porano, kingjan nešto, ti familija ka šunol, ili adala so te ale prvo paše. Tari familija. Ama akana, tu te na čhigjan ko Facebook, tu na kingjan. Tu mora te sikave akava. E, agjaar posle počminela pe. Oja, soske manglum ko odija tema te dža. Soske isi amende ko Roma but čalami. Brat, na primetingjan li ko bijava? Sa so trebela ko Facebook, sa so trebela, sa ko bijava. Sa ko TikTok. Kerava me phraleske, ake, 100 evro, so kingja i vila, dža dikh i vila, duj sobe, tele na kaj te vrtine tu. Saloni duj dujencar, harlime mi vila. Palo trin masek, ka ola, be, ti si tek 500 evro. Na, nema, be, be. Na, na, nema. Na, i ka pelarol pe. Abe, trebela te resen. O manuš trebela te del ma, ma pana nigde nane. Zoni nane, te de ma pa ka dav tu. Ma te vakere nikaske. Kaske, samo skirano pe. Šungjan li be. Ko šaru vila, čalami. Ja, soske isi amende odova but o čalami. Akava dik počminela, sar so vakere akana ki ljubomora, soske akana ov mandar te ol pošukar. Hem o čalami, okej, Roma, dik, prvo tale me mislinava o Afrikancija ko čalami, ama dujto sijam amen. Ja. Ozbiljno, mislinava dujto na sijam kagem. Šaj da. Ja? Ja, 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 brat, na kagem. Em pale adava avola. Nane ov mandar pošukar. Me lestar sijum pošukar. Adava o štujba. Na sijam da asavko narod, trebela te ova amenge iskreno. Nane akava uvređa, nikas na uvređinava kale. Ili te vakerav tu ili tu. Ama asavko narodo da sijam, so poviše ka falina Belgijanco, Germanco, Italijanco, nego amare manuše. Koga nešto ljola aver manuš, so talo ki amari nacija, nane amenge sa jekh. Ja. Adava hari talo. Oh, be, bra. Brat, džanena so i da tani buti, but poviše o romnja amare tane but poljubomorna nego amen o murša. Akava tano fakt. Čalamdžiki misline. Oja, ja, oja. Čalami, ne? E, taro čalami isto džala harica ki ljubomora. Ama, oja. Znači, kad dikhel, na primer, ej, so šužo kingja, me ka kinav poskupo. Neli? Akana, koga ka dikhe adava, Pa okova ka kinol poskupo kolestar, pa okova po, em jekh javerea pobaro čalami samo te sikaven. Jekh javere samo te štuninen pe ko čalami, akava okova. Ama ka čhiven pe ko krediti, a full. Ja. Te dokažinen. Full, te dokažinen nešto. Pa, adava i tano. A kata dokažinea, kotar sian batimo ko krediti. E, so dokažinea posle? So sian glupa. Batimo ko krediti. Ajde, tu manda pobatimo sian. Adava stari. Da, ama primetingjum isto ki familija da više phraleske čalami dela. Ej, ačhilo da o čhavo pe dadeske čalami te frdel. Brat. Džanea adava, bajlarea maksime, em ki krajka, čalami tuke te frdel. E, džaobe sin. O čalami tano ko Roma, ko prvo than te sikavol pe ko Facebook, ov so živinola, te gelo ko odmor. Abe više, abe više dosadno, dosadno. Pravo Facebook kad dikhe le. Ej, akava javno phenava le. Akate ki Belgija na džanela kozom ki benzinska i kafa. Bravo. Huljola li ki Makedonija. O čhavo našti te bešol, mora lea ko kafići. Abe, brate. Oja. Oja. Oja, i sine sa čhave akate, na primer, restoranti na džanena soj. A džana tele, baro špariba. Baro, baro špariba. Na, baš, ja. Me našti, a soske te sikavel pes ote? Kaske sikavea palem e počorolenge manušenge so nae len odova, isi ki Makedonija da, na primer, tele isi da, uopšte, uopšte pošukar živinena da nego amen akate. Oja, sigurno odova, isi, isi. Ama, na primer, džanea sa o vorda akate vozinola, lela renta kar, ki Makedonija, ka huljol tele, em ka sikavel pe koj sium me, nikoj nae. Odova hari žalno. Okej, žalno, znači, deka isi amende ki nacija asavke, asavke manuša. Bistrena kotar avena. Oja. Abe, ikloven, ikloven, phiren, kova, keren, Romando iklov phir, na samo kere ko dža ki Makedonija, baro čalami sikave. Na, ema, vrače, isi tu phir, samo so te dema. Na, na, ma ozbiljno, bistraja amen o Roma da kotar avaja ponekad. Ja. Akana, aljan ko pošukar, na samo akate ki Belgija, kera lafi tele da dali ko Balkan. Primer akana, sarine počmingjam tari nula, niko na bijasarilo. Agjaar. Ama hari pari kerea tuke buti, akava kova čhave bajrona, ola da kerena buti, agjaar mangea te vakere kotar avaja. Em posle, financijalno, znači. Ja. Posle bistrea ko savo način, kaj sian sine, ja. Em akana aljan kova, em tuke više akava pani, mana, o džera tari češma pija sine. Oja. Soske akana tari jekh puti akava više tuke nane šukar. Oja, ama džane so čudno da, okola manuša so sikavena pe, so sikavena pe ko Facebook, hana, pijena, živinena, kerena, a živinena ki jekh soba, a okola manuša so dikhena odova ko Facebook, ej, but živinela be akava manuš be, but luksuzno životo be isi le. Brat, jekh berš na džala ko restoranti. Jekh dive te gelo, le, live. Le. Live gelo. Abe, džane li sar halum. Bla, le be, ako alo leski smetka, brat. Muka pe. Ako šla pe čhaven da pe romnja da, odobor khali hala be, be, dirinea. O, čhingel to šero, ha, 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 kerena li ta, ha. Taj oni čhave ka pengve. Pa čače, agjaar i tano. A čhavalen, isi akava da, ma te bistraja. Isi akava da. Pišin. Na sium čalamdžija, ama neko ka kerel ma čalamdžija. Ja. Na. Ili sian, ili na sian. Na, na, brat. Ne, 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 ne. Isi ma kefi, normalno, isi ma kefi, harica. A, okej. O, na, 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 demek, me na kerava čal, o manuša vakerena tu sian. Ja, a, okej. Ja. Na, na, na sium čalamdžija, ama na sium čalamdžija, ov ka kerel ma čalamdžija. Ja, ja, ma, me džan sar svatingjum akana. Primer akana, but džene vakerena, dik, me na sium čalamdžija. Ama asavkenge, oja sium. Ja, ma, svatine? Nešto, ja, me svatingjum le agjaar so mangava te phena. Na, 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 na. Ne, ne, brat. Isi tu kefi, kingjan tuke, na primer, to vorda, ili džaja tuke ko odmor, kova. I normalno, akana čhigjan tu ko restoranti ili so džanav tame, kergjan jekh slika, kova, gotovo, tu čalamdžija sian. Dik, brat. Ili sati leljan. Isi tu jekh šužo vorda, primer, nesavo AMG. Ili kalea 30.000. Nesavo M ili na džanava so. Mercedes. Te vozingjan le, te na vozingjan le. Dik le, vorda kingja garažake. Oja. Pa kaj, lela le, nane benzineske. Ja. Akana iklovea e vordaja. Iklovea e vordaja. Dik le, baro čalami. Ja. Ek. Ja, davaj, ja, akate jekh krugo kerela, 17 krugja kerela, em palem džala peske khere. Znači, ni agjaar, ni agjaar. Okej, ama našti vakeraja da so na desinela pe akava, ja? Akana, pogotovo koga hulena tele o Roma, Hulena ko po država akana, dali tali Srbija, dali Makedonija, bilo kaj džana. Hulena tele, sa o džamija phravde, novčara, em na dikhjola ni levo ni desno. Be ka khuvol da, važno ov pravo, vozinola. Džemaili. Mukhlja full muzika, jekhe khe na šunena ko kobor da. Abe tata, na šunava tu. Vozinola andre, na jeda čalo? Čalo, bari temperatura. Ova se, džana, ono se stingja pe, ašta vozinava. Andre. E, posle, me na sijum čalamdžija. E, soske kergjan le akana akava? Ema, kava stili. Ko ka keltar orda. Morno de me koftari. Em, hulena, em sa, ja, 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 džane, odova više na kera romane, da. Ja. Ko Germancija zakon. Stres. Sa, sa, sa. Ja. Tu Romando sar phene? Me mislinava, brat, na te misline, vaker. Ake vakerava. Dik, nesave manuša da, na primer, isi len kefi taro nešto so isi len, ja? Em, na primer, bešaja. Tu em, em vakerava tuke, na primer, ej, isen, lelum mange vorda, but šužo, but svidžinela pes mange o vorda. Em, ako na mangava te iklov sar čalomdžija. Ja. Akava i tano sar kefi, vakerava tuke mo kefi, svatinea. Em, javer nekoj ka mislinel, a, akava i tano čalomdžija. A me sigurno na sijum odolea so sekova jekh minuti ko Facebook čhivena, akava kingja peske, okova kingja peske, cene. Hem cene, hem akava, okova, odova mange čalomdžija tano. Togaš sian mange čalomdžija. Ako kinea te kefeske, kin le tuke, a na e manušenge. Ja. Ja. Znači, tu, so mangea te vakere, znači, primer, akana, kingjum kefeske nešto, čhivava ko Facebook, dikhea le sar čalomi. Oja, soske na kingjan le tuke, kingjan le manušenge. Ne, brat, me adalea na sijum. Me da na sijum adalea, normalno. Na, svatinava so mangela te vakerel, ko savo način. Ako me čhivava nešto ko Facebook, em so but adava dikhava be, od koga harlime kerena korkori peske? Ej. Čanđe be, koga savo trend akava? Mange harlime, oja. Nek ola menge harlime ko odmor so džaja, ake akava, ake smetka so platingjam, čalomi tano. Oja, dava le pravo. Ja. Ama primer, akana tu, geljan ko odmor, te familija, em čhivea slika ko Facebook. Te familijaja. Korkori da. Okej, ja, ja, odova prifatinava, ne, odova prifatinava. Te dikhen ti familija kaj sian s neko. Ama, na primer, materijalno kerava lafi. Materijalno, sati kingjan. Fap o sati. Na, da, mange da čalomi tano, ja. Bam ko Facebook. Ja. Mange da čalomi tano, vorda kingjan, ma kerava tuke materijalno. Ako džaja, na primer, familijarno, familijarno te iklove ili kova jekh slika, me na dikhava odova sar čalomi. Na, me akana na fino vakerel, okej, materijalno već javer tano. Zavisno ko, pazin, isi tut radost, da, na uvek. Isi primer da radost, soske, isi tu familija da primer, ake so vakera ko Facebook. Isi tu familija so živinena ki Australija. Tu nane te avine tu ka širat, kingjum Mercedes, da šune. Svatinea, okej, ka čhive primer kova. Ama zavisinola akana odola tekstija lengere, nek ola menge harlime so platindam 25 hiljade evro, okej. Ja, adava čalomi perlo. Ako tu spomninea sume kola. Me phenava, asavke bukja pošukar piši, nek ol menge harlime o krediti. So dengja amen i banka. So baktingjam akana čitele skroz. Dik, mo dad uvek vakergja mange. Vordencar čalomi nane. Soske na šunea le onda so vakergja? Soske šaj khuvea, soske šaj khuvea gelo vorda. Kherea čalomi nane, soske šaj thablila gelo kher. Čhavencar nane čalomi, soske šaj te iklol khulalo. Ma tano o Devel, ka nakhel i dunja, gotovo, gelo, gelo to čhavo. Ili ki iklol. E, znači, o čalomi me mislinava deka ne mora maškar amende ko Roma, ama so isi amende da but ko Roma, hovajbe. I. Mange hovajbe. Isi amen. Soske isi amen but hovajbe, be? Soske, be, isen? Pogotovo tu. Soske isi tu but odova hovajbe? Soske, tuke ko rat odova hovajbe? Soske? Soske, dikhea. Znači, tu soske sian but šužo. Dikhen, brat. O hovajbe tano nešto sadimo amenge. Te vakergjan i istina, na primer, akana interesno. Kingjan nešto, ama ki ko popust. E. Ka avav tute te bešav, adava šaj kuravav le. Ka khuvav andre. I, primer, akana, i so šužo šej. Oja be, brat, ov sasto, o dujto lafi, 300 evro. E. A tu kingjan le 80 evro. Ko dujto vas, 20 te kine le, soske vakerea le. Ama džanea adava, adava i tano, brat. Em dik, najpendžarutne soj tane, hovajbaske, majstojra. Kherea so na mislinena. Bravo. Ka avol, ka dikhel to kher kova, brat. Tuke akaja cena, soske, soske to papo, hem mo papo, lengere kakija, ola nakhle but, lengere kola. Isi li popaše akalestar? Tajsa adžuker ma ko 7, me tuke avava namestinava. Brat, tu uštea tajsno dive ko 6 sat adžukerea le. Ništo, nija. 7, 8, 9, tu baldingjan više, 10. Zvoninea leske, na vazdola. Taro jekh puti šunea taro to komšija. So kerea be, šunava galama. Oja be, o majstori namestinola. Savo majstori, da. Savo majstori tu dikhea le. So kerea be? Na be, mo phral. Na be, bate. Me vakergjum tuke tajsa, na svatinda ma šukar. Na avdiveske, tajsaske. Ama isi li akava obratno, akana, pošto vakerea majstori. Isi adava da, e? Ja. Ko hovajba ko manuš. Ka anel le majstore, dikhe akava zido. Samo akava te kere le, mo phral. Oja. A olo majstori, okej, dola tut lafi, akava duj dive primer. Kergjan le ka, mo phral, upre samo te čhe mange stepenice. Samo o krovi te na me, gotovo, mo phral, jekh dive buti. I posle ov automatski ikljola hovavno, soske primer akana, ov lelja adaja buti. Javer javinola pe leske, šaj li mane te kera, ov mislinela soske, okej, akava zido duj dive, okej, šaj, palo trin dive. Oj. E, posle ikljola hovavno. Soske čhivea le aver nešto te kerel, ov akate astarola, em but lena posle. Ma nae len pojma da. Si but manuša, vale vakera tumenge, nae len pojma. O samo ka dikhel te pharavel tut. Adava da. Adava tano. Adava da. Me akava ka kerav le. Nae problemi, phrala, be. Tu džanea, be, šungjan mange, neli? Ka avel brat, ka čhivel tuke rate nešto, telal sa ka kapkinel. Kergja tu za nigde, a, pazi, ale amende da ko Roma. Si akava da, te kera me akana realno lafi, si akava da ko Roma. Mangjola o najšužo šej, za najeftino pare, o najeftino. Ja. Primer, akana adava majstori sarinende ljola, primer, ake, ka čhiva 300 evro. Tu ka probine te rode 80 evro. Adava da isi. Oja, oja, isi. Adava da isi. Okej, dik, pazin, ponekad, me na vakerava so šukar tano hovajba, e? Ama ponekad, boga mi, čhivola tu neko ki asavki situacija, so tu mora te hovavel. Sar? Soske na svatinena. Te vakere nekaske istina, ka dukhal le. E, oja. E, so ka kere? Pošukar hovavle, ja, ja, ja. Hovavle, ma te dukhave odole manuše. E, zara ma te dukhajle, ma tolki diskusija, ma akava, ma okova, tu mora te. Ja, adava tano popametno te ove. Ama brat, so isi hovajbe, isi hovajbe. Abe, braće, cegde isi baro, ko Roma pogotovo. Te kergja jekh primer ake, najpendžartno amende, soske živinaja da bijaveske. Ja, koga? Kozom astargja to bijav? Ake tu astargja to primer 20. Ma puč, brat. 50. 60. Okej, be, soske bi pučea nekas, me nikad me životoste na pučlum nekas kozom astargja to. So man hala mal kana gajla? Na, be, Simon, primer akana kergjam bijav. Ja. Me mangava te kerav bijav, em ka pučav tut. Ja. Kozom mislinea otprilika te astarol ma? Sar mo bijav, sar mro? Ma be, bate. Ja, okej, ja. Na, ko adava da. Ja, be, i, man džanea li, tu dikhljan li me kozom lepingjum, be. Oja. Pu, sa po 200. Jekh dikhiba o bijav, 5 evro akaleske. 10 evro akaleske. Dolajra kerge. Oja, adava sine fora amende, 1 dolari. Ja, te lepinas ni 1 dolari. Ama veruj ma, pošužo vreme sine. Ja, ja, posložna, pokova sine. Čhavalen, pohari, pohari, avaja ko krajo. Simon, te manglan te posledno lafija. Me posledno lafija, sar uvek oven saste but, so podržinena amen, akava trito epizoda amenge tali. Sien palem amencar, ma bistre normalno, like, share, subscribe. Pišinen ko komentara save teme mangena. Ja. Ake phraleske so vakergja, pišinen ko komentara bašo adaja, ma bistren. Ostalo, mangaja tumen but, em ka oven panda but teme, panda but gostija. Simbat. Vale, te vakerav tumenge iskreno, mo phral vakergja akala bukja, če me na sumnjam te vakerav, ali šaj te vakerav panda jekh nešto. Čače te interesingja tumen nešto, so mangena te džanen ili kova, pišinen, vakeren. Znači, te džana nešto. Kritika tano šukar, na primer. Vakeren so mangena te šunen ili so na mangena te dikhen. Adava amenge tano pozitivno. Te ovel amen jekh šužo feedback. Em oven saste ko sa, ma bistren normalno, keren subscribe, oven interaktivno, em dikhen okova podcast da. Ja, o prva duj. Ise? Sar mangava tu but romando so vakerea, Isen, but slatko. Znači, oven saste so dikhlen amen, so šungena amen, em verujnen ma, koga pišinena da amenge, ej, koga ka ovel o podcast, radujnkerena amen, ja, tumen sen adala so dena amen volja akava te kera. Ja, apsolutno. Adava. Bizo tumen akava ni bi kera le. Probingjem jekh puti, ama te na ovel sine šukar, bi vakera čhavalen ka muka. Ama tumen sen sebepi so vakerena, ej, hajde be, džane adava, ej, so šukar, ej, akava, ej, okova. Znači, adava dola amen poviše volja, motivacija, em da, inspiracija, em so akala o Simoni, motivacija bari dola amen, za da akava te kera le dajle hem dajle. Planirinaja, okova podcast ovel isto agjaar nešto, znači, sekova podcast so ka kera, te ovel nešto ekstra. Adava keraja len te ovel normalno amenge šukar, ama tumenge da šukar. Samo ka zamolinav tumen, keren adava subscribe, keren, bičhalen share, em pa, em komentari, pišinen komentari, primer super ili hajgara, primer Romando katastrofa sian. Znači, keren adava, hem ko dikhjola amen sabale, šukar tumaro dive, hem ko dikhjola amen rakate, šukar tumari rat. Romando. Agjaar mandar da jekh baro pozdrav dži tumende, oven saste so dikhlen amen, podržinen amen, trebela amen tumaro pomoć te keren share, subscribe, like and comment, hem dži ko dikhiba.